Oi, Ken Boy, Ken Boy, cabiak Ken Boy. Oi, oi. Lapeh lah Ken Boy, cabiak lah setan. Kakak dua. Sudah inyo punyo. Sudah. Manga? Urang kaduo ni. Urang kaduo. Lalu ado duo. Ambiak, ambiak, ambiak dulu ni. Ambiak deh, Bang. Ambiak deh. Aduh. Kanai lo di aponyo. Astaga. Ini duo kali, Pak, ya. Eh, nak gosok talua ko. Bau ni lain mungkin. Lain lah bau gosok. Encer, men. Gosok, oh. Dulu. Assalamualaikum. Mau garo. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Masuklah, masuklah. Yo, masuklah. Yo, masuklah, masuklah. Masuk. Jadi, jadi, aman, Bang. Bawah dulu duduak, nak. Iyo. Ya, di bangku di bawah. Iko, Bang. Aduh, Bang. Samo, betul kan, semuanya di mana ke sana. Apo kaba kini? Langsung bawa aja sama dia, nak. Apo kaba kini? Hah? Apo kaba kini? Lah, iyo, memang lala, memang lagi sana. Dari di mana, Di? Dari Mampek tadi, Bang. Lah, lah, sakit kau. Mangapa Mampek tadi? Cari apo, meh? Cari kain bubuak ka sana, eh. Oh, cari kain. Rancak kain itu. Lumayan lah, rancak bana ndak, ya. Kiro-kiro kuah, kiro-kiro lah kuah. Kiro-kiro. Tapi buliah mancari, eh. Beko lah, santai lah. Inilah, cari kain, kain sanak kan, rancak kan. Jadi. Pandai, pandai lo manilai kan. Jadi, aman doh. Rancak tindak, eh. Cari awak lah. Jadi, aman doh. Capek, capek, capek. Memang enggak nih sikonyo. Kamu teh. Oh, wai, mamborong, eh. Jadi, ya. Onde. Urang banyak pitih ko, Cek. Eh, mabiang-biang pitih terus, ya. Kan dia sombong, wai. Cubo baju lah. Eh, sebawa. Nah, bukan punyo lu mau cibuk, eh. Sudah. Salam, boh. Ah, ganti, ganti lah, aku muah beko. Oi. Eh, lapeh lah setan. Oi. Anyang sih, Bang. Rayu, Bang. Rayu. Lamo, ya. Alah. Panjang, ya. Pitih, nang ka pitih. Sawah nak tadi salai, salai. Sawah dulu. Dah, dah, ya. Padiah mikir wak, pas ni dia lah. Padiah lo kawan. Padiah. Ni. Baca dulu deh. Kawan CPT, kawan Kagayo, udah dakek udah. Apo tu lain jalan ni, leh? Manga? Besok. Ayo. Cilok sawit apo tu lah. Hah? Gegrek ni lah, gegrek. Ah, gegrek aman. Manga, apo, mangga, lai deh. Lai. Lah, belum? Tangkek oleh. Hah? Lah? Manga ni, pasti apo yo lah itu. Ken Boy, Ken Boy, cabiak Ken Boy. Eh, lapeh lah Ken Boy, cabiak lah setan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Masak, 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 masak. Iyo, iyo. Manga namo ko? Ado dah. Hah? Duduak, duduak. Kain. Duduak, ayo. Oh, preman wah. Utak. Duduak tu. Duduak. Duduak lah. Ya, duduaknyo. Manga kaba kini? Siko duduak ah. Manga balakang tu? Apo yo, Ga? Ya. Kamari. Ya. Tanang egrek sana. Egrek. Oh. Egrek. Terlalu capek atau apa? Terlalu capek, wah. Capek bana? Terlalu capek bana. Wah, nah, salah lu di kawan egrek tadi. Oh, tak. Tadi yang malam tadi salah, eh. Dah, ya, pilah ke rumah, lah sudah tu yang main egrek. Paham, Ga? Aku anggota, nah. Ba, bayang. Sana yo, wak pitih. Awak, ang bisa awak lah tabali, dang, awak. Dek itu teh, wak, dek bali kain, teh pitih lah kan. Aja pun, jangan. Payah lu tu. Di mana, Bil? Dah. 9.30 ah. Oh, capek macam rasonyo nak taraso, Mel. Ya. Tadi sanjo. Itu dia. Kalau ayah yang mau pulang, ada. Ibu pulang tarawih. Tak lamo lah, paling 5 minit lai ni. Pulang. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, ya. Bisa. Bisa, ya? Rami urang, ya? Iya, ya. Iya, iya, iya. Siapa kawan Angga ko? Iko ah. Oh, Bang Bego. Urang apo, urang kabun, ya? Ayo, salam dulu. Salam, Bang. Iya, iya. Siap? Uja. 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 Uja, uja, kawan apo, ya? Iya, iya, Pak. Ya, Pak pulang dari apo tadi? Tarawih, ya? Ya, apo tadi, ya? Apo? Banyak dekat dia tadi. Banyak. Latiah Pak lebih. Iko apo ko? Apo ya? Apo? Ko napo ko? Apo? Hah? Ko napo ko, Ngga? Apo ya? Apo? Baru. Cuci baru dah enak. Indak, babeda bau ne. Angga. Apo? Ndak ado bau apo-apo dah. Sini lu, lain bau ne. Astagfirullah. Masak talua tadi. Oh, wai. Ih, dah lah. Angui ah. Angui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim YouTuber Cah Galuak mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek, Ariel. Aman dong. Capek, capek, capek. Break it, break it.